We no fit dey go back to back, back to back, back to back on a particular issue. And just like say anytime we talk about am, just like say the government say, "Okay, we don hear." Dem go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. Monday, 17th of April, 2023. Welcome to the Ogbonge Politics Discussion Show, As E Dey Hot. My name na Ezugo Chukwudi. Some people don dey disrespect me too much. If I talk, dem talk say I dey talk too much. Me, I leave am. As E Dey Hot. Monday, we don come again with another beautiful edition of your Ogbonge program, As E Dey Hot. I no dey disrespect anybody, and I'm not here to disrespect anybody. Well, my name never change, my name remains Nkubi. Make I leave am there. You're watching As E Dey Hot. Nkubi, why you start with Monday? Monday. I choose to talk that way at this moment. I know I choose to start that way. No problem, no problem. No wahala. Our people, Monday, Wednesday and Friday from 7 o'clock go reach 8 o'clock, na im we dey open shop here on top of As E Dey Hot. We dey discuss all the action tori wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring. The idea na so that everybody go dey informed about this matter dem. Then most importantly, when e reach for you to contribute, you go contribute well, because this country belong to all of us. And if we cooperate to work to push this country, we go land for inside the permanent site. Our ogbonge visitor na person wey be say he love Nigeria too much. He be person wey be say if you check am o, if you check am o, where people dey talk say, "Ah, this country don tire me, mo no even do anything, mo leave am." He go talk say no. He go do everything wey he fit do to see say we repair the damage or the spoil wey the thing don spoil, so that all of us go fit enjoy this country. This na person wey be say I respect so much. I respect am. Na youth wey dey passionate. I dey talk of no other than public affairs analyst Oga Opeyemi Folarin. Oga Opeyemi Folarin, welcome to As E Dey Hot. Thank you, Oga. Oga Opeyemi, you're welcome. Ah, this Oga Opeyemi, this your dressing resemble the one wey Oshiomhole dey wear that time. The time when he still be comrade. Na so he go just wear the thing, French suit. Come talking now. No problem. Him too na comrade. When we enter the discussion, una go know why we carry Oga Opeyemi Folarin come, because he sabi the matter well well. Today on top of As E Dey Hot, we dey do a very, very different discussion. And the very, very different na because of say these people wey we wan discuss today now, na dem dey hot pass inside obodo Nigeria. Now make I break am down so that everybody go understand. We get three arms or organs of government. This one mean say if you dey look government now, na three leg na im government stand on top. You get the executive arm. That one na Oga Presido, na im dey lead that one. Na those ones dey carry out the law wey dem make. You get the legislative arm. Those ones na those wey dey make law inside our country. You go Senate, you go House of Representatives. Dem dey call them collectively National Assembly. You come get the judicial arm or judiciary. Those ones na the ones wey be say dem dey make law inside, dem dey interpret our law. After legislative make the law, executive carry out the law, dem go come look the law, talk say na like this e suppose be. Na those ones dey interpret the law. As the matter dey like this now, everything wey concern executive, e be like say e don settle. No forget say February 25 and March 18, we get presidential and National Assembly elections. We come get governorship and House of Assembly elections. All the elections don go. Now, people don carry waka go court. The ones wey be say dem look the result, dem say dem no happy with the way wey be say INEC take blow the whistle. Now, the thing don move from say INEC do their own, e don enter the leg of the judiciary. The judiciary dem now, na dem dey reason am. Every time wey me and my brother Nkubi get the chance, we go tell una say, no fight o, no quarrel o, no protest o. No be say person no go protest, you get right to protest, but no break your head because you talk say, "I no happy with this result." Because process dey to follow. If you no happy with result, wetin you go do? Collect the certified true copy from INEC wey blow the whistle for the election, come carry waka go tribunal. Prepare your petition, give them, tell them say, "See so, so and so things wey I see wey no make me happy, abeg judge the matter." Na those ones go come look say, "Okay, you wey dey write here, come and answer your name. You wey dey here, come and answer your name." They go come judge the issue. Today now, we wan talk about the election petition arrangement. After election don finish, People's Democratic Party don go court, Labour Party don go court, even INEC, dem drag dem go court, dem too don go. APC, dem drag dem go court, dem too don go. Today, we go look some of the things wey dey inside this petition. We no go carry everything download am. We go just look the important things wey dey inside. Then we come begin dey talk why Nigerians no too get trust for the judiciary and wetin the judiciary go fit do at this time to see say the trust of Nigerians dem win am back and this matter dem judge the thing well. Remember o, any matter wey don dey for court, E no concern us to come dey talk say na like this e go be, na like this e suppose be. Wetin we just wan do na to educate those wey dey watch so that dem go know say this thing follow process. No need to fight, no need to quarrel. Once again, Oga Folarin Opeyemi Joseph, welcome to As E Dey Hot. Thank you very much. Make we go straight into the matter. After we do the election, INEC blow whistle, dem talk say from the record wey dem get, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu of the All Progressives Congress, na him be president-elect, na him win the election. The person wey carry second, Alhaji Atiku Abubakar. The person wey carry third, Oga Peter Obi. Two of them, dem get 6 million plus, 6 million plus. But the people wey carry second and third, dem dey do we no go gree. Dem say make INEC reason the matter, make APC reason the matter, then ultimately make the court reason the matter, make court come judge, come talk say na dem win the election. I wan ask how this process take be. Make we take these political parties dem one by one and how dem take carry matter go court. Yes, as for, we'll start with Atiku Abubakar of the PDP. Of PDP. Of course, he don file him petition within the stipulated time wey INEC, electoral law provide for. Say within 21 days wey they don announce results. So you gats file your process, file, secure the CTC, wey we dey call certified true copies of the election result, and also call your lawyer, say make they Make dem check everything. Check everything and make they file their petition. He don do him own. Likewise, Peter Obi, Labour Party also. So after he do the own now, the other party wey dey fight against, which is APC and INEC, they get 21 days also, according to the electoral law, to reply to some of the grounds wey they file this petition on top, wey stand on. Unto say maybe lawful vote or wey they no count the vote well, or they go announce fake result or. So, and as at this moment now, INEC don reply to the petition. Likewise, APC. APC too don reply, because for their reply also, they make You know, Oga Folarin, before we even come dey go the reply, you know say we talk say today we wan learn. Make we dey take am one after the other. So you don talk say after INEC talk the results, 21 days, the people wey no happy, e must not pass 21 days. Yes. They go carry their petition, talk say, "I no gree. See the things wey I see." They go go submit am. Then the people wey be say dem call their name, those ones too get 21 days also to answer. Reply. So as e dey like this now, APC, sorry, PDP, Labour Party, and the parties dem wey talk say dem no happy, they don get their 21 days, they don go. Now, INEC and APC, when dem drag their name put, those ones too don get their 21 days, they don go. Now, make we come take am one after the other now. Make we come dey look wetin dem talk inside their matter so. Okay, yeah, for the matter wey they put there, on the ground wey they file issue on, say, one of the ground for Labour Party be say, as at the time wey APC nominate the flag bearer, wey be Bola Ahmed Tinubu, say e no dey qualify as candidate on some grounds wey they list for the petition. They talk some kind things. They say no dey qualify. E no dey qualify. So another ground wey they even raise also be say, based on the vote wey they collate also, say e no get the majority vote to be declared. Say some of the, after INEC count all the votes, when e score 8 million. Yeah, so based on their result wey they get from the field. Their own result. Yeah, wey they collate, wey their agent collate across the local government, respective ward and polling unit, say e no get the majority vote. Say na e get the majority vote. So on that premise, e dey ask INEC, say INEC no do the right thing. Yeah, make error in declaring, in returning Bola Ahmed Tinubu as the president-elect. So another issues wey talk also be say some areas also say failure of INEC to transmit this, the result. The result. So make am dey nullity. Say the process, say e suppose dey nullity, the whole electoral process, say e suppose cancel the whole entire election on the premise say INEC no comply with their own law. Laws wey dey announce repeatedly to the public say, okay, na this process we wan follow. Say as after they don count result, after they don announce am, say they go transmit am, say INEC no follow that process. That process also. So make we go to Atiku Abubakar also. For Atiku Abubakar also, he challenge the legality of the nomination of Bola Ahmed Tinubu onto the matter, say he no suppose be candidate of APC. APC. And also, so aside that also, he say Oga Tinubu no even get the mandatory 25% wey suppose get for Abuja. So that one, one solid ground, and that same ground too dey for Peter Obi own also. So no vex o, this one now, this 25% now, so that the thing go dey clear. Abuja na the Federal Capital Territory of Nigeria, and im dey talk say e no score up to 25% of the vote wey dem vote for inside the Federal Capital Territory, and so therefore make court no tell am, make court talk say no be him win. Yes, say e no even meet the constitutional requirement to be president-elect, pronounced as the winner, president-elect. So another issue wey he raise also, he say some states wey he list out for im petition say the result wey INEC declare no be the true picture of result wey dey the field, wey agents, collation officer wey dey supervise, no be wetin dey declare. So these are valid ground wey he say he get wey dem hold, wey dem hold. Witness, he say he go bring the INEC. INEC go come forward, say he go bring witnesses wey go prove through forensic experts, say he go bring the, wetin they call am now, the server wey INEC host their, the platform wey INEC host their server, Microsoft, say he go bring their representative, say the result wey dey there gangan no be wetin, yeah, no be wetin INEC announce. So for me, say we go experience a lot of things. E go unravel a lot of mysteries. So e dey make Nigerians just dey wait. Just dey wait, yeah. Oga Opeyemi Folarin, e good as you take start this way when we don know the key points. The people wey go secondary school, the time when I go after dem Nkubi, e get wetin dem dey call key points. Those key points na, dem go just mention those main things. When if you read o, once you see am, ah, you go remember, you go fit use am, and you go pass your examination. As Oga Opeyemi Folarin don give us the key points, make we just carry waka enter inside small break. When we go this break, come back, we go come discuss one matter. That matter na matter wey be say people don come out, dem dey talk one African adage. Dem say when person dey tell you say, "Go to court, go to court, go to court," e be like say na im elder brother, na him be the judge for there, and e get one thing wey he know wey you no know. When we go this break, come back, we go look this matter and why some Nigerians dey look say judiciary, hey, we no trust them. No go anywhere, we dey come back. Na still As E Dey Hot. Talk about am. You be like say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Talk about am. You be like say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Welcome back. The program still remains As E Dey Hot, and of course, we still get our ogbonge guest, Opeyemi Folarin, for inside studio, and then my brother Ezeoku Chukwudi also dey here. And of course, we don enter into the discourse. And before we go that break, we be dey telling about the judiciary, I mean, the tribunal wey dey on right now. The tribunal wey dey right now, and the fact say the people wey the election wey just pass, the people wey feel like say dem no too dey happy with how the whole thing take go, don carry the matter go tribunal. Even the party wey win don also carry the matter go tribunal, and which of course leads us to this next question. And this next question, Oga Folarin, make I bring am from this angle. A typical example, we say there is this particular term wey we say they dey use right now, so go to court, go to court, go to court. I can remember one incident wey happen recently. This Easter wey pass, for dem Chukwudi dem compound. Na there, at least this one, I witness am for their compound. Fowl miss. So na im dem come dey shout, the owner of the fowl come dey call, come dey call, say, "Neighbor, my fowl, my fowl." Na everybody come dey come and say, "Yes, what happened to your fowl? What happened to your fowl?" No be me carry am o. Chukwudi sef come out with him wrapper tied. As he come out, we come see say him hand still dey there. Him dey lick hand. And lucky for the wrapper wey he wear, the feather, the tiny feather of the chicken wey lost, dey this thing for him body. Na im dem come dey point am say, "Come, Chukwudi, you sure say this fowl you no dey related to, you no be carry am?" The next thing wey Chukwudi come out for Chukwudi mouth na, "If I don talk say no be me carry am, and you are not convinced, go to court, go to court." So, which of course bring us to this issue wey get to do with court, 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 because Wait, wait, I no understand. No, abi e no happen. You want to say no happen? People dey kill fowl for Easter. But this one, they kill am for your compound. I no come, I no visit you. I no visit you. I no understand. The fence wey dey our compound, if you stand outside, you no fit see am. How you take see this thing wey happen? I visit you now. I come visit you. Where you visit me? Now. Come, stop it, stop it. For the sake of our distinguished guest, I will respect myself. What's that? Because you know say I for do you anyhow. I don't talk. I for do you anyhow. Make we see, make we respect our guests. No problem. So, looking at this particular issue, this tribunal issues, and the fact say, look, everything dey always end up on the judiciary, and the fact say yes, a lot of times when they go out, go say go to court. This go to court, of course, na like an incitement to. No, I no go use the word incitement. That e just dey make Nigeria, a lot of Nigerians get a lot of displeasure in the system. When I mean displeasure, the fact say, look, the judiciary, how much of trust we get for the judiciary? Is it that the judiciary we get right now, we no longer get trust in them? And because of when one person say go to court, e just be like say, once you don tell person that one, the person go, e just be like say that person don suddenly lose hope. Unto say go to court, knowing fully well say the judiciary at this point in time, just be like say dem no dey too trusted. How you think say this thing go actually fit affect or affect this particular tribunal wey dey go on? Thank you very much. Ideally, if you hear say go to court, I did say, I go see say, the person dey, person wey dey talk that kind thing, say the person dey reasonable. Say, unto say, okay, you want solution or you want, okay, justice, make we see the result. Yeah, for both parties wey dey make demands on issues. Of course, if you bring a case come court, ideally, you know, court suppose look at both sides based on the evidence wey the two parties push forward or say, okay, come to convince the judge, say, okay, na me get justice, so na here justice suppose go. Ideally, that's how e suppose be. But for the past few years, our justice, our judiciary never, no, just dey stagger. They no dey on their feet. Why? Due to several factors. We don hear corruption cases, we don hear issue of bribery, and also different issues dey because say some of them also due to nepotism also, because say some of them also, they get to that position through man woman, so they get loyalty, their loyalty lies for one particular location. Because if I assist you reach one position, you go dey expect something. Say, okay, if I need your help, say you no go wan look back. So you look at all these issues beyond bribery. Make we look at those modus wey they dey use elevate this justice, how we dey recruit this justice to the temple of justice. And ideally, you know, as they don sworn in as a judicial officer, you are bound by the letters of the constitution to uphold the rule of laws at all times, to do justice to any matter wey dey place before you. So we go weigh am very well. But sadly, say some of the judgment wey this our judiciary dey bring out for the past few years now give cause to worry say, say hope dey for judiciary. People wey dey shout say, go to court, say only be say they get their people there or they get their guy guy or they get some wey go work for them, wey go drift the course of justice to their side. So na this distrust. If you hear go to court, you go come dey ask say, who give, wetin give this person courage? Who give am? Wetin give this one courage? Say, okay, make I go court. Say, e dey suspicious. But Oga Opeyemi Joseph, Oga Opeyemi Folarin, make we identify where this problem come from. Because when I small, when dem dey even dey talk about judiciary, dem go talk say the judiciary is the last hope of the common man. Meaning say, person wey be say, if you don cheat am, if you don do ojoro for am, if you don do wuruwuru, once the person go court and e show them all the evidence, the court go defend that person. Which day the thing begin dey go wrong? Wey be say people come, anytime wey people hear go to court, they go talk say, na because your brother dey there. And sometimes if our judges, oh, our judges wey everybody suppose dey respect, if dem talk something, people go talk say, abeg you, we no surprise. We know say na so dem go do. Which time we begin dey get this thing wrong? When the thing happen? When e begin dey spoil? I think say, let's go backward a bit also. Okay. Remember, as during the military era also, yeah, the way judges they treat judges also, harass judges, intimidate judges. So the judiciary, our lordship wey dey for Temple of Justice, we say, okay, if matter dey wey dey in front of them and wey involve ruling party or executive, say e dey always dey difficult for them. Why? Because many of them also, they always get some Their hand sef, no clean. No clean. Yeah, as you dey talk say you wants to come to equity, must come with clean hands. And many of them, their hands no clean. That is why they no dey try to uphold the letters of the constitution. Oga Opeyemi Folarin, no vex o. I know say this, but you know say as all of us talk say he who comes to equity must come with clean hand. Me, I stretch my hand, my hand clean. You stretch your hand clean. My hand clean. No ever stretch your hand. See my hand clean. I just say me I mention am. No ever stretch your hand. Continue. When they talk about people wey their hand clean, Nkubi, no ever stretch your hand. See my hand. Ọwọ́ mi máa re funfun nene. With your chicken stolen hands. Continue, please. If you don collect gift from one politician, maybe he dash you one house for Dubai, say motor, say, so if they bring matter against the person, say you go rule against am. So most of our judicial officers also, they don lose their value because they don sell their value for petty interest, yes, for material interest o, wey they don see. So na the issue be that, because say this politician don know them, say fine, their welfare no dey strong good enough. Yeah, strong enough also. So if you look am also, last year we dey hear about judicial autonomy. Say, yes. So up to this moment also, our judiciary never even get autonomy to even start by themselves. Say, okay, as money dey come from consolidated revenue, say e suppose first line charge, e suppose dey go directly to them, to the judicial commission. But e no be like that also. So this kind issue wey executive na dem still dey give them money, like person wey dey give money, you no go wan look im face anyhow. So na this matter dey. So you know, you fit blame them partly because say no be all of them too, but majority of them also never even assert their authority, never look say, ah, this thing o, is about my personality o, my image o, my family name matter o, na the future of this country o. I think if they get that one for their back of their mind, they go dey uphold the letters of the constitution anytime wey matters present itself. Come before them. Oga Folarin, quick one. Growing up, as a little boy that time, I mean, my papa go call us together, come say, yes, you, Nkubi, what do you want to become? I know say I first mention lawyer. I want to become a lawyer. I want to dey defend people. I want to dey protect the interests of people. Even after say a few years again, still ask, I still stand on that lawyer. That lawyer, because of the kind of passion and love wey I get for that particular profession, and to make sure say at least if they cheat this person and the person carry the matter come meet me as lawyer, I go fit represent am well and make sure say I bring justice for am. If we see a passion like this, I mean, a profession wey get this somewhat respected value, and we don see how far and how people don dey paint am right now, wetin you think say? Because right now, at least some Nigeria go talk say we still dey see small hope from the judiciary. But wetin you think say go happen to the judiciary in, let's say, in 10, 15 years to come, if dem continue to in this trend? And judiciary wey dey collect something from somebody, shey you no know say maybe one day im sef go fit offer the same this thing to person? Shey you no suppose talk say, okay, this thing might indict me in 2 years time, make I no collect am? Which can, how dem go fit position themselves to make sure say truly dem serve that justice to the person wey deserve am? Yeah, it's important to leadership also and your value system. The why wey you say you wan dey the justice, temple of justice, say you wan dey adjudicate on issues, say you wan dey fair, you wan interpret the laws the way e suppose be. No be say you go dey drift for one corner, say you go dey look for error wey someone commit through technicality, say, okay, unto say e no file am this way, say e no talk this way. Wey instead of going to the merit of the case. So na these issues suppose dey. So it's a reflection for judicial officers, say, okay, the why I dey serve for this temple of justice dey very important also. If you don understand the why, and also your name also, you wan put your name for the sand of time. Say, okay, in the next 40 years o, people go dey talk about, reference my case o, for this so so time. Say, I give one judgment then wey people still dey talk about, say na this judgment na e strengthen our democracy, na e ensure say our judiciary system give much hope to the citizens. Say to say anytime wey they go the court, they get They get justice. You get at the back of their mind say, oh, I go live with justice, and also make e ensure say e go do fair. So you no go look one race say, I be na my tribal person be this, or na another person. So e go look at the merit of the case and ensure say e deliver justice timely. Our people, if una don go court before, or if una see picture of court, una go see the person wey dem dey call Lady Justice. Oh. That Lady Justice na one statue wey dey dey front of court. She dey tie scarf for her eye. Blind. If you check the statue, she dey tie scarf for her eye. She go come hold knife, come hold scale. Scale na wetin dem dey use dey measure. All those things get meaning. As she tie scarf for eye, e mean say she no dey see papa, she no dey see mama, she no dey see brother, she no dey see sister, she no dey see family, she no dey see friend. Meaning say na as dem take carry the evidence come, na im e go judge the matter without any bias. That knife and scale wey e carry na say if you do good, you collect reward. If you do bad, you collect punishment. That thing dey, e get meaning o. But unfortunately, if you check, e come be like say the woman under that scarf wey e wear, e dey see. E get camera. E dey see. Wey be say e dey see as everything dey go, dey know. Oh. And that scale wey e carry, e dey use the thing dey check credit alert wey enter. And that knife wey e carry, if dem use am beat you, you come begin dey cry. Oh, oh, you do me, e go use am pursue you. Even to the point wey be say the woman sef, e no dey even, in some places, e no dey even stand well well again. E get one of the woman wey I see. The woman, e get one wey I see. The woman get hips. Hey. When they look whether na South African. No, even some wey be say this thing don stand. Because I come dey na like this. Ah, why e stand like this now? Well, our people wey dey for house, as the petition dem dey unfold, we go dey give una the information so that una go know. Una go remember say me and my brother, if we dey talk about anything wey concern all of us inside obodo Nigeria, we dey take am serious. Go check. Before people begin dey talk about go and collect your PVC, go, na me and my brother Nkubi dey carry the matter for head. Go out and vote. Na me and my brother Nkubi dey carry am for head since November 10, 2014. Yes. Na we don dey do am. This one wey concern the election petition tribunal, all the information, whether na the one wey concern president o, whether na the one wey concern different state governors o, we go carry am come, dey give una the information so that una go dey up to date. And e dey good say our ogbonge visitor, Opeyemi Folarin, don break am down, make all of us understand how e dey work. All of us need to learn and know so that nobody go come call bread puff puff for us. Make we enter the next one. This next one get to do with the legislative arm of government. Una go remember say I talk say na three legs na im government dey stand on top. What is the first one? Executive, second one, legislature, third one, judiciary. Yes, we are all learning. Make we talk about the legislative arm of government. At the federal level, we get the Senate, wey be the senior brother. We come get the House of Representatives, wey be the younger brother. 109 members na im dey the Senate. Make we break am down. We get 36 states inside obodo Nigeria. Every state get three senators. 36 times 3 is 108. FCT Abuja get one senator. If you add am to the 108, that's 109. Now, make we come back to the House of Representatives. We get all 360 members. But for the states, the number dey different based on the population of the people wey dey the state. So if you do the plus, 360 plus 109, you get the total number wey be say you get. Those are the people wey dey make law, wey dey affect all of us inside obodo Nigeria. Oga Folarin Opeyemi, before we begin dey talk about the matter wey concern those wey wan become leaders for the 10th Assembly, make we talk about the number of women wey dey our National Assembly. After this election, with the result wey INEC don call, for Senate, for example, na only three women. Three. One from Lagos, one from Rivers, and one from the Federal Capital Territory, Abuja. Out of 109. Imagine say we get 109 people, and na only three people be women wey go dey make law. How all those other men wan take know wetin women dey go through? Wey be say if dem wan make law, dem go make law wey be say e go make women life better. E dey very, very important make we dey reason this matter o. Make we come back to Oga Folarin Opeyemi Joseph. Wetin happen? Shey na say these political parties dem, dem just dey use women. When e reach time for election, dem go gather women come, come sing, come insult this one, come our rally, collect polo, collect 500. But when e reach to even give opportunity, dem no dey gree give them. Abi shey na say women no dey interested? No, women dey interested also. The few ones wey dey step forward, well, their women folks even no dey support them. Na the sad part be that. You see, so many women participated for their primary, party primary. Most of them lose. Why? Because say they no get the support. Fine. As the number dey decrease now, e go affect governance, e go affect the quality of lawmaking, issues wey affect girl child, women, all these issues like that. How men go take one deliberation? How they wan even take understand that? Yeah, yeah. Even if they bring issues wey affect women, they go wave am aside because they no dey They no dey the realm. They no understand the way they are thinking, the way they reason, their worldview, the way they see life, how they take see education. So these issues also, it go affect the quality of women. As far as I'm concerned, women in general, at least bills wey suppose safeguard the safety of women, create opportunities for women, ensure say women too, as they gain their feet, to find their feet, say they contribute to nation building, e go dey affected. Make we no deceive ourselves. Wetin we suppose even do now be say we don see some other African countries wey dey give affirmative action, give some reserved slot for women, seat for women for their legislative arm of government also. I think we suppose look at this bill also. Because say e dey part of the legislative proposal wey dey push forward, but the male folks no allow am see the light of day during the last fifth alteration of the constitution. So there's a need for us also to sit down. We need to have another conversation about women, how we dey see women in politics, how women go fit contribute their quota to nation building. Make I quickly chip in this thing, because if I no talk this one, you have blast, I no even dey interested in this matter wey concern women. Well, right from, if we look history, we know the position of women. We remember, those of us wey go school, we read history. We remember at least the Aba women riot. That's right. Queen Amina of Zaria. Queen Amina. People wey be say, na this same country dem be part of, but they don represent, don write their name for plaque. That is, people go dey read them in history. That's right. At least the trend suppose don start from there. Make women dey see all these people as role models. Even they dey interested in taking part in governance and ensuring say they sef bring in their own change in the society. But the point wey we don reach now, at this age, wey Nigeria dey over 60 years, I will never even fit define the position of woman for politics. Shey you think say a woman go everly fit get, fit everly, make I no even go far say presidency. Shey you think say women in politics, shey you think say they go everly get strong positions in the nearer future when it comes to, you know, politics? You think say e go ever happen for Nigeria? It will happen if you get consensus. When? In under 100 years? No, no, anytime soon also. Because it depends on the political leadership and it depends on citizens also. Now, wetin we demand? Because say, for democracy, inclusion dey very important. It's one of, if you are practicing democracy, if you no give everybody a sense of belonging to contribute their quota to nation building also. So we no fit talk say we dey practice democracy to the letter. So e dey very important say make we give women also their own fair share. Yes. Also to contribute their quota to nation building. They get the number, they get the numerical strength. Over 49% in terms of population. Population also. So that tells you say we never harness the potential of women. Because there's some issues wey even wey we dey face also. One woman fit even women give us idea. Yeah, wey fit unlock some challenges wey we face, wey fit open up. I no be say they no get the brain, oh, they get the brain. No, we get women wey dey chair boards, across board, dey blue chip companies wey dey sit down for board meeting, wey dey execute policy, government policy. So wetin, why be say when e don turn to politics now, go talk say na woman leader, go talk say make dem dey wear aso ebi, dey dance for men. Say no, e suppose no be. The thing wey even funny be say we fit, before we even dey go, dey talk say about women's war, people like Queen Amina of Zaria, Olufunmilayo Ransome Kuti. We fit talk about women when during our own lifetime. Oh, Dora Akunyili, rest in peace. Blessed memory. Ngozi Okonjo-Iweala, Chimamanda Adichie, Oby Ezekwesili, even Amina Mohammed, wey be say President Muhammadu Buhari give the woman big position. United Nations come meet am say, "Abeg, this woman too get sense. Give us this woman." He carry the woman. They carry the woman go. The woman dey bring ideas wey be say the whole world dey salute, dey give her. We get great women, but the problem na say dem no dey give them the opportunity. Oga Folarin Opeyemi Joseph, thank you very much say you talk this matter this way. Dem no come enter one wey concern how politicians dem dey always dey prepare before election. We wan talk about the 10th Senate. People go dey talk say, "Ah, 10th Senate or 10th National Assembly. Wetin you mean?" Now, for every time when government enter, we dey get new National Assembly. If we check now, we calculate, go back since Nigeria gain independence, the people wey go enter after this May 29, this 2023 election, dem go be the 10th time when we don get National Assembly. Na why we dey call them the 10th National Assembly. Some politicians already dey prepare who go become Senate president, deputy Senate president, speaker, deputy speaker o. Majority. You as a Nigerian, some of una don talk say, "We don vote finish, make dem do wetin dem wan do." These people don already dey plan ahead. If dem dey plan ahead, wetin be the thing wey dey influence how dem dey plan? Wetin we go expect? Because for 2015, something wey be say e don cause problem for Nigeria politics, e happen o. Because Doctor Bukola Saraki no be him im party want, but he enter there. Ike Ekweremadu, wey dey the opposition, he become deputy senate president. Yakubu Dogara also, wey be say the party say dem no want am, he become speaker. We go check because e be like say this thing fit happen again. Almost all the people wey come and talk say dem wan become, dem wan dey senior position, the party dey say, "Calm down." Dem say, "We will not calm down. We will not calm down." Wetin dey cause this thing? How we take fit do am make e no cause problem? When we go this break, come back, Oga Opeyemi Folarin, our ogbonge visitor, go chook mouth inside and tell us wetin to do. No go anywhere, we dey come back. Na still as e dey hot. Center we talk about am. E just be like say the government talk to don hear. Dem go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. Talk about am. E just be like say the government talk to don hear. Dem go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. Welcome back to As E Dey Hot. Today dey hot well well. Special Monday o, because we talk say we wan focus on the arms of government with specific eye on the judiciary and the legislative arm of government. For the first half of the show, we talk about the judiciary, and our ogbonge visitor, Opeyemi Folarin, he chook plenty eye inside. He teach us. He teach us. We don learn. Now, make we come look the legislative arm of government. We don start the talk. We talk about the presence of women. How we go get Senate? For now o, only three women. Three women. And the total number na 109. Some supplementary elections still dey happen for some kind places o, but the truth be say, as the matter dey like this now, we, from 2015, e be like say we don worse. 2015, we get seven women. 2019, e reduce. Now, e don even come reduce to the point where be say, if dem say those in favour say aye, the only go dey hear aye. You no go even fit hear aye, honey, aye. I no even know how the Senate president go take, how him body go dey do am. How you say those in favour say aye, aye. Those against say nay, nay. Ah, no, come on. At least hear some aye, aye, aye. Make your body, maybe na why the law wey dey even dey come out from there na strong, strong law. See, oh, this great woman from Ekiti State, from primary, na dem carry the woman, roll am, roll am, roll am, roll am, knack am for ground. And she dey very, very vocal. She dey talk. Oluremi Tinubu, im husband na president-elect, so she go become first lady. Ah, we don lose some kind great women o for Senate. Their number don reduce. Hopefully, these three wey dey there, dem go be agwai, dem go do am, dem no go fear anybody, and dem go talk their mind. Oga Folarin Opeyemi Joseph, may I come back to you now? This leadership of the National Assembly, drama don dey enter am o. Orji Uzor Kalu, for example, him dey come out, him dey even dey talk say him go encourage him party to zone the thing to him village. Say make e no even just be to the south south or southeast, make dem zone am to him village. And him dey talk say him don try. E get one talk wey him talk, wey him talk say him don dey use one phone number for 24 years. Say anybody wey call am, him dey always dey pick. People come dey look say, "Wait o, shey na because of this one you wan become Senate president?" No, even no be that one wey dem steal? Eh? Na another one. No, maybe na another one. Oh, okay. Or maybe he retrieve the line. Oh, okay. Yes, they feel. Senator Godswill Akpabio too. Dem dey also dey talk say, he don loyal to the party, he don try make him become Senate president. Oga Opeyemi Folarin, may I ask you, in becoming the Senate president or deputy Senate president or any principal officer, wetin the people wey go elect them amongst themselves suppose dey look out for? Na where the person come from? Na the number of years wey the person don spend, or na whether the person don get one phone number since 1999? Using phone number for two decades or this thing, e no dey. Maybe e mean say he go guide their interest. Or he dey accessible. He dey accessible. Maybe na the message dey try pass. But ideally, no be wetin you suppose even dey look, because say if you even look the National Assembly very well, na the legislative arm of government. Na the only difference between arm and military government. The military no get legislative. Yes. Na only provisional ruling council they get. But this judiciary make, na im separate them. Na im be the difference between them. That tells you say the institution dey very, very strategic to democracy. Yes. And you know their primary responsibility as legislative arm of government to make laws for peace, order, and good governance of the country, and also to serve as, to perform their legislative function through oversight function, holding the executive accountable, exposing corruption, waste, and inefficiency. This na wetin the constitutional responsibility state be that. So, which kind people wey suppose dey lead the National Assembly? E dey very, very important for our democracy. As we see as this one wey dey go now, we see how they take do. We see their actions. Maybe executive go bring loan request come, they go accept am. As Nigerians, they come give them say they be rubber stamp. Say, okay, we don't see anything. Bam. It's so e suppose not be. We suppose dey get National Assembly, a legislative arm of government. We suppose dey criticize every policy of government. Yes. Say any policy wey they push forward. Screen ministerial nominee, any nominee wey executive wan put for department, agency and parastatals, they scrutinize am well, check am, say the guy fit the role. Qualified. Wey, if it, no be bow and go. Carry out background check aside wetin security agencies don do. Go around also where he don work before. Go interrogate in conduct there. Say, okay, and as they be now like this, the legislative arm of government, e go determine a lot of things, especially the leadership. Because the leadership go determine the direction, the course of the legislative arm of government. Referring to Senate, as if the leaders dey assertive, say they wan uphold the letters of the constitution, we go see difference. You go see robust interrogation of government policy, inefficiency. When issues dey for this ministry, they go issue query to am, set up ad hoc committee to interrogate issues wey dey happen there. So this leadership contest, e dey very important, and we need people wey fit assert their authority. Authority, and also ensure say they put the nation first in any decision wey they carry. Because if the leaders don talk say they go this way, of course, the other honourable gats fall in line. So that this thing, e dey very, very important. Which kind qualities we even need for this kind people? People wey sabi the rudiment of law. Yes. Wey understand policies, how you dey draft policy. If they see different for policy, they go fit quickly alert. And also, policy wey no dey aligned to the peculiarity of Nigeria, they go fit call the attention of executive. Also, even during the public hearing, ensure say citizens get their own voice to interrogate issues. Okay, you wan bring this policy, oh, how e go take affect so-so set of people, the targeted people, oh, or wetin be the cost benefit of this policy, oh? Which value citizens go gain, oh? How e go open up FDI for the country? How e go ensure say issues of insecurity are addressed? These are the issues. So, the leadership position, no be say you dey use one number for phone number for 24 No, no, no. They look for capacity. Men of character wey fit resist intimidation, harassment also, wey executive fit wan dey throw at them, say, okay, when they no dey dance with their ball. So, and the responsibility lies on the new lawmakers, because we get more new people coming forward now. So make they put the national interest first in selection. Fine, we don dey hear say But no vex. Make I quickly chip in this one. Yeah. Putting the interest of the nation first, and also comparing it to the fact say you also said say we dey get a lot of rubber stamped, you know, National Assembly. How it is say this thing go fit play out? When, of course, people don dey jostle for the position unto say dem dey try lobby so that dem go fit dey in the good book of the person wey don enter power. But over time, we know as this National Assembly matter dey work. If na, e just be like say the person wey dey become Senate, it is being influenced by person wey be the executive, so that dem go fit dey relate well. And we see also wetin don happen for this same, under this government, the current Senate, wey be say a lot of things people don talk say, "No, we no too dey, the way this National Assembly dey take work, we no like am." Their own na to just dey stamp, anything wey dem talk, dem no question, dem no ask question, say, "No, we don't want this. How did this come about this?" How it is say we go also fit look beyond that and say, "Okay, this particular one, oh, if you are there focusing on the people, make dem fit stick to am. Why can't they just also allow this thing to play out freely so that the people, they go fit decide, say, 'Okay, let us be fair, let us choose the person who we know say e go fit lead this National Assembly well the way we want am, rather than say e dey try lobby and so that e go dey in the good book of a particular person. Yeah, at the moment now, the party, the ruling party never sit down, decide among themselves, say, okay, na so so area they want zone Senate presidency to, speakership to, another principal positions. Positions to among themselves. They never reach agreement on that one. They say they dey wait for Bola Tinubu to come back. To come back. So where they go sit down, where they go iron out this issue. So, and why people wey dey interested, they no dey wait for anybody. They try, they lobby, they reach out already. They say, and they even hear for report say some new lawmakers wey never get places. They don declare their interest. They don dey find accommodation for them. Say, okay, before you resume fully, you no go get issues. So pending when National Assembly. So they don begin dey lobby. Yeah, say, okay, and at this moment now also, different card dey on ground also. Some of them, they don dey push out wetin they fit offer them. Maybe select them for some juicy committees. I don't want to use juicy, some choice, juicy, well, choice, choice, yes, choice, choice committees wey fit say, okay, they fit also contribute, yes. Contribute also. So different issues dey at the moment. So I will just appeal to the lawmakers. Most of them, I feel say they go dey watch this show. Make they pick person wey go serve the national interest. National interest be say person wey go assert the independence of the legislative arm of government in ensuring say they provide oversight, expose rot, corruption, inefficiency in government. If you see say government no dey follow their policy, you go call their attention, or even summon some of the ministers wey no dey align or wey dey try dey divert public fund go another area. So na their responsibility is that. So because the leadership go determine how the direction of the National Assembly go do. Because say we demand for robust democracy and National Assembly leadership, e dey very, very important because na only im fit checkmate the excesses of the executive arm of government. Oga Opeyemi Folarin, we happy say we carry you come today, and we dey sure say all the people wey be say watch As E Dey Hot today o, 17th of April, una eye don open. On top of this show, you go learn. No, you go learn. Me and my brother Nkubi, since November 10, 2014, everything wey concern the ordinary Nigerians, wey go open their eyes so that person no go come tomorrow, come call Holy Communion, but for you. E no possible, e no go work. And na wetin you know, you go use tell the person say, "No, don't do that. This country belong to all of us. I am an important stakeholder in this country. And if I contribute, this country go better." No be only one people get this our country, Nigeria. Abeg, una continue to dey support us. Monday, Wednesday, and Friday, na we dey come. In fact, we wan promise una. Una see Wednesday, eh? Me and my brother Nkubi, once we greet una, we go open phone lines. Straight up. Once we greet una, we go open phone lines. We no go talk too much. We go just open phone line. Make una call us. Just dey tell us everything wey dey una mind. Me, I don raise my hand to promise una that. The person wey initiate I don talk about, I don raise my hand. I will stick to it. And una know say every, we go go our screen. E get Wednesday, we go go screen. E get some kind story wey be say we carry come, wey be say una go see am for the screen. E go play, e go show. Yes. Una go see am well well. Until we come back again on Wednesday. Oga Folarin Opeyemi Joseph, na you get this handshake. Thank you. Your hand cold. Ah, e really suck well well. Una bye bye. Good night.